Na ha yimile haleni ku ta hlaya rito ni nga ri munhu la toloveleke ku hlaya rito. Laha ni ngo lo komberiwa ntsena ku hi siku ra namuntlha vafundhisi suka va nga riki kona, a ni te ni ta hlaya rito a ni te ta dzambadzamba. So na loko ni kha ni ba mabandi Tekani ntsena leswinene leswi swi nga ta va swi huma eritweni, hikuva leswi nga ta va swi huma enon'wini wa mina nkarhi wun'wana swi nga va swi nga ri kahle eka n'wina. Ha ha ta ya hi ya hlaya rito, ta kombela un'wana na un'wana la titwelaka eku khongelela rito ri nge se hlayiwa swi huma embilwini ya yena. Hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa le Nazareta, endyangwini wa siku ra namuntlha Papa va ha yimile. Xikwembu xa hina, ha khongela hi khongela vito ra matimba leri nga na tintswalo na rirhandzu na nsovo na musa. Jehovha a va finengeti hi swona. U Xikwembu xa ku vulavula wena. Vulavula na hina namuntlha hi tshamile, hi ku hi wena Xikwembu xa ku hi tiva, hi wena Jehovha wa ku hi hanyanyela, hi wena Xikwembu xa rivoningo. Hi voningele na namuntlha hi rito ra wena loko papa va ha vulavula. U Xikwembu xa ku tshembeka papa eka rito ra wena, a wu se tshama u hemba wena leswi nga ta swi vulavula hinkwaswo. Ha pfumela leswaku tilo ra mina swi fanele hina hi ri kona hi ri hlengeletani hinkwenu. Ha pfumela eka n'wina Xikwembu xa le kaya tilweni ku n'wina mikulukumba ehenhla ka rito leri nga ta vulavuriwa na namuntlha. Na pfumela ni nga ri na ku kanakana ku Jehovha leswi hi nga nghenisa xiswona a hi nga ha tlherisi xiswona hi ku wena u ta va vulavula hi nomo wa papa na hina namuntlha. Ha pfumela Xikwembu xa le kaya tilweni hi nga kanakani ku n'wina mikulukumba hi rito leri hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta. Amen. Hi khensile mhani xikhongelo xa n'wina xa matimba lexi xi nga ta xi endlaka leswaku leswi ni nga ta swi vula la swi ta va swi huma eka Xikwembu lexi mi nga ni khongelela ni kombela kona. Ndzi nga ri munhu loyi a toloveleke ku hlaya rito na n'wina ma swi tiva no sungula ku yima haleni Hi ta hlaya rito ra Xikwembu eritweni ra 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 namuntlha namadyambu ra xikhongelo xa hina hi ta ri kuma ka Acts ra 8 verse 21 hi ya ri fikisa ka 23 hi tlhela hi ya hlaya verse 31 hi ya fika ka 53. A hi tekeni khorasi lava va nga va ha lava ku hlaya rito leri va va ha ri lava ta ri kuma. A nga kona wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, ku hava wo fana na wena, u Xikwembu xa hina, hi yo mhaka hi tshembele ka wena. Lava va nga ri kuma va nga ri hlaya loko ku ri ku a mi a mi se ri kuma ni nga nyika un'wana a hi hlayela hi leyi. Verse 21 to 23 and 31 to 33. Amen. Verse 21. Loko hi ri le enambyeni wa wa Ahavha, ndzi vekile siku ra ku titsona swakudya, leswaku hi titsongahata emahlweni ka Xikwembu xa hina, hi kombela eka xona ku basiseriwa ku basiseriwa ndlela, hina ni vana va hina, ni swilo swa hina. 22 A ndzi nyuma ku kombela hosi ya tilo tiko leswaku Yi hi nyika masocha ni vagadi va tihanci leswaku va hi sirhelela eka valala endleleni, hikuva a ndzi yi byerile leswaku Xikwembu xa hina xi sirhelela hinkwavo lava va xi tsakelaka, kambe hinkwavo lava va xi fularhelaka xa va hlundzukela swinene. 23. Hiloko hi titsona swakudya, hi kombela Xikwembu xa hina ku hi pfuna, kutani xona xi yingisa xikhongelo xa hina. 33 31 Kutani vaprista ni ni Valevhi va teka va teka silivhere ni nsuku ni ni le ni swibya leswi swi hlayiweke leswaku va ta swi yisa endlwini ya Xikwembu xa hina le Yerusalema. Ni kombela ku mi hlayela kwala ka 31 hi hi buku leyi ingaku a swi Hi suki, hi sukile nambyeni wa Akava siku ra 12 ra n'hweti yo rhanga, hi ko, hi kongoma Yerusalema. Voko ra Xikwembu xa hina a ri ri na hina, xi hi lamulela emavokweni ya valala ni lava tumbe, lava tumbeleke tindleleni. 32 Hi kondza hi ya fika Yerusalema, kutani hi wisa kona masiku manharhu. 33 Hi ra vumune hi pima ku tika ka silivhere ni nsuku ni, ni swigoto, swigotso hi hi ri ndlwini ya Xikwembu xa hina, hi hi si veka emahlweni ka muprista Mele. Haleluya. Amen. Laha hi twile rito ra Xikwembu leri hlayiweke. Laha hi nga kona loko hi ku ri fikile sonto leyi heleke. Hi twile mfundhisi wa hina va hi kunguhatela siku ra ku tisona swakudya. Hi tile emahlweni ka Xikwembu hi nkarhi lowu hikuva siku leri ri vekiwile hi mfundhisi wa hina. Haleluya. Hi tile ku ta khongela, hi tela ku ta kombela eka Xikwembu xa hina leswaku xi hi pfulelela ndlela, xi hi pfulelela ndlela leyinene leyi hi nga ka yona hi nkarhi lowu. Hi le rendzweni loko hi ri la, hi le rendzweni ra ku pfulela mavabyi, hi le rendzweni ra ku vana va hina va kuma mikateko, hi le rendzweni leswaku vana va hina va ya va ya pasa exikolweni. Haleluya! Hi xikhongelo lexi hi nga xi kuma hi kunguhateriwile xona hi mfundhisi. Hi vito ra Jesu Kreste, a hi yeni hi ya khongela, a hi yeni hi ya titsona, a hi yeni hi ya kombela ka Xikwembu leswaku Xikwembu xi hi pfulelela ndlela. Haleluya! Kasi a ku ve na siku leri hi nga fika hi kula eka valala va hina, hi ku hi nga ka hi nga kombeli ku pfuniwa hi n'wina, hi nga ka hi nga kombeli nchumu eka n'wina, hikuva Xikwembu xa hina xi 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 yingisa lava xi pfumelaka. Haleluya! Voko ra xona ri lwela lava pfumelaka, kambe voko ra xona ri ri wela ehenhla ka lava va nga va nga yingiseki. Haleluya! Namuntlha hi tile haleni, voko ra Xikwembu ri na hina. Hi tile haleni ku ta xi khongela, hi tile haleni ku ta xi chunisa. Haleluya! Hi twa laha hi nga ta huma hi ya khongela kona, hi twa leswaku tatana laha Ezra a nga vulavula kona u te, Hi humile hi siku ra Akabu, enambyeni wa Akabu, hi ya hi ya hi teka rendzo. Eriendzweni leri, Xikwembu xa xa hi yingisa. Eriendzweni leri, Xikwembu xi hi endlele leswinene. Kambe a hi kombelanga tihanci, a hi kombelanga vagadi va tona, a hi kombelanga tinhenha. Haleluya! Hi le hi ya yingisiwa hi Xikwembu lexi hanyaka, lexi xi hi lwelaka vusiku na nhlekanhi. Haleluya! Hi te loko ha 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 famba hi karhi hi khongela, i siku ra kahle ra namuntlha, i siku leri Ezra a nga khongela hi rona, i siku leri va nga titsona hi rona swakudya. Hi twa leswaku Ezra u u komberile siku leri hi ti 12 ta January, namuntlha ku nga ti 12 ta January. A hi yeni hi ya khongela, hi ya kuma mikateko. I siku ra kahle namuntlha ra ku ya hi ya endla leswinene emahlweni ka Xikwembu. Xikwembu xi hi yingisile, ku sele ntsena ku ya pima silivhere, ku sele ntsena ku ya pima nsuku, ku sele ntsena ku ya pima swigotso hinkwaswo leswi hi nga swi kuma. Haleluya! A hi yeni hi ya famba hi tiyile emahlweni ka Xikwembu. A hi yeni hi ya famba hi nga kanakani, hi nga chavisiwi hi valala, hi nga chavisiwi hi nala, hikuva nala, voko ra Xikwembu xa hina ri le henhla ka yena. Nala, voko ra Xikwembu xa hina ri le ku hi lweleni, ri lwela hina na vana va hina na swilo hinkwaswo leswi swi nga hi nga na swona. Haleluya! Hi kumile. twa leswaku siku ra ti-4 hi siku ra vumune hi yile hi ya pima swigotso hi loko hi famba hi ya pima swigotso loko hi huma enambyeni wa Akafu hi ti-12 ta January n'hweti leyi i n'hweti ya mikateko n'hweti leyi loyi a nga a nga tiyimiselaka ku ya kona kusukela namuntlha hi ti-12 hi hi pima hinkwaswo leswi hi nga na swona hi tshamele ku pima hi nkarhi lowu un'wana na un'wana i pima leswi nga n'wi ringanela un'wana na un'wana u endla hinkwaswo leswi faneleke emahlweni ka Xikwembu halleluya a hi hi ya pima hinkwenu hi pima hi leswi hi nga hi xiswona hi tiva hinkwaswo leswi hi swi pfumalaka hi tiva hinkwaswo leswi hi nga riki na swona a hi hi ya kombela namuntlha a hi hi ya kombela namuntlha hi ya hi ya pima ku hi pimisa ku yini ku kombela ka hina hi pimisa ku yini ku vana va hina va ta hi va kombelela yini halleluya kambe namuntlha i siku ra ku vana va hina va ya va ya kuma mintirho namuntlha i siku ra vana leswaku vana va hina va ya va ya amukeriwa exikolweni namuntlha i siku ra ku horisiwa namuntlha i siku ra ku hanyisiwa halleluya hikuva ku vona Xikwembu xa hina a hi yeni hi ya endla hinkwaswo hikuva Xikwembu xa hina xi hi yingisile loko hi teka riendzo lerinene leri xona a xi hi rhangerile xi vile xi ya hi yingisa xi ya xi ya hi endla hi tintswalo hi fambile endleleni a hi hlangananga na xa xo biha halleluya leswi xi nga kona loko ha ha tshamile haleni hi nga yi hi ku hi huma hi ya hi ya byela valala va hina hi ya hi ya byela van'wana lava hi nga riki na vona leswaku hi khongerisa ku yini a hi yeni hi ya kuma hi va na tingana Ezra u vula sweswo u ri ni ve na tingana ku byela hosi ya mina leswaku yi ni nyika masocha na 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 tinhenha na vagadi va tihanci hikuva a ni vurile leswaku voko ra Xikwembu xa hina ri lwela lava xi rhandzaka halleluya a hi yeni hi ya tshemba Xikwembu halleluya a hi fambeni tindleleni ta xona loko hi yingisa Xikwembu lexi swi ta humelela leswi hi nga ta swi endla loko hi yingisa Xikwembu lexi a ku na nchumu na wun'we lowu nga hi pfalelaka hi siku leri i siku ra mikateko ha yi twa na ha ri twa na rito ra Xikwembu ri vula sweswo ve te va humile hi ti-12 ta January enambyeni wa Akafu va ya va teka riendzo lerinene va yi va ya fika hi siku ra vumune va fika va va gova va pima hinkwaswo leswi va swi lavaka a hi pimeni hinkwaswo leswi un'wana na un'wana a nga lavaka swona sweswi a hi pimeni hinkwaswo a ku na leswi swi nga ta pimiwa hi ku swi pimiwa hi Chavalala Chavalala a pima swa yena na n'wina mi pima swa n'wina a yeni ha pima hi ku ringana leswi hi swi lavisaka swona hi humelerile a hi kombeleni Xikwembu leswaku xi hi nyika matimba eriendzweni leri hi nga ka rona hi kondza hi ya fika hikuva Xikwembu xi hi yingisile rito ra namuntlha um ri ta va ri fikile emakumu hikuva a ni tolovelanga ku yima haleni um aka leswi ni nga swi vula swin'wana ni kombela lawa swo ka swi nga va khomangiki kahle va nga swi teki um kambe leswinene leswi ni nga swi vula ni kombela ku mi huma laha mi ya mi ya hanya hi swona mi swi tirhisa halleluya.